Salom, horas marihita saluhut na. Di hamuak kadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso ta para di hata ni Tuhata, jumulo mahita martangyang. Dami ni di bata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di Minggu Eksaudi di tanggal 17 Mei 2026. Ima hata ni Tuhata na tersurat di buku Opak Musa bidu onom ayat 22 rodi ayat 27. Dohot topik ni minggu di pasu-pasu jala diramoti Jehovah Maho. Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Ujahama dihita songonoma di dok hatani Tuhata. Dungi ro musema hatani Jehovah tu si Musa songonon patol has mahata kotu siaron doho tuaka anak nai. Iko songono dohono mutu halak Israel laho mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah Maho. Di pasodako Jehovah mabohina tuho jala asi rohana midaho. Dido pako Jehovah ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena dame tu todim. Ikosongonima ape honon nasida guarhu Jehovah tu halak Israel asa ahu mamasu-masu nasida. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon dakpola pajuluhura iba madok nuaing anggo turpukon dang asing bior dihita. Napasti ate. Alana ganu minggu dui tabigi jala ganu minggu dui di pasu-pasu hotu hita. Marhiti-hiti aka na manguluo kita di parmingguoni manang dohonot tama marhiti-hiti aka na marjamita di parmingguoni. Ra dakola di parmingguon. Misalnya waing molarong aka ulaun-ulaun na balga di tonga-tonga ni huriai odotong di pasahata parjamita terlebih kamata padita pasu-pasu laho mamasu-masu huriai manang jemaati. Oman waing pasu-pasu na sai ikon di pasahat siaron tu bangsoi marhite natinonahon ni Jehovah tu si Musa dok matu siaron songonoma pasu-pasu si pasahatomu inna rupani imana kiningan na dibagasa turpuki. Holani molo di huriata HKBP tang binoto di huriana asing molo padita do nama masu-masu hata hodo di bainate. Memang songon na di bibelod do alai molo partohonan na asing hata hita. Jadi di agenda teipe gabe dalam kurung do di bain disurupani hita. Lapatanna molo sopadita na mamasu-masu ba dipakai ma hata hita di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita ninna rupani totu suku-sukun ya kadongan bahasa hola padita na mamake hata ho songon na di bibelo bahasa kapartohonan nasing daw na totu dohonot tama ba ditabaya kadongan nan nona kadonga padita di kolom komentaron yesui buru tapatakas buse tuaka padita apalagi aka padita na senior bahkan pimpinata ala yang guna niat tusan memang tohonan ni padita ido nama kakam tohonan na adong di huriate. Jadi molo di HKBP adong do ono partohonan padita guru bibel pro diakones evangelis situa. Jadi di hakam tohonan ni padita ido rupani tohonan na limanare. Ima na parjolo secara teologis rupane alasan nasa mamake hataho na paduahon ba memang padita dona ni dokna partonaan ni Kristus. Padita do partonaan ni Kristus. Ima jo rupane nagabe alasan alai mungkin arong dope akana asing boy may tapatakas tu padita ta sonari diturpu jami taon danga palai nagabe fokus di jami taon. Hamu kadongan arung dope sadanai molo di hatabataki di pasu-pasu
na dia gedai di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho gabe songoni do rupani formulana anggo diturpukon Jehovah do didok disi nian tak pola adong disi na gabe persoalan bahasa gabe Tuhan de bata tutura asa molo dison waing kesana sahira na holan Jehovah alai Tuhan Jehovah totu natulu Tuhan dalam arti wujud na te anggo hakekatna sadado. Ipe dangi nanaing fokus di hita marhite turpuk jamito. Macai ringkas do simpel do formula ni pasu-pasuon nuaing alai syarat dengan makna. Ahama nabui taputihi sian pasu-pasu hamalimonon. Adong ma mangihut tonau pinomat tulu hal na taide disi na gabe jamita di hita. Na perjulu na naing dohonon na holat debatado silehon pasu-pasu. Tegas do yate. Holat debatado silehon pasu-pasu. Hanya Tuhan Allah lah sumber berkat yang kita terima. Tangarong na asing. Macai torang doi didok di bagasa turpukon jala setiap formule na kita bereng rupani torus do hata Jehovah jala di ayat na parpudii ikosongoni ma ape honon nasida guarhu Jehovah tuhalak Israel asa ahu mamasu-masu nasida. Jadi molo talapatin waing rupani tanga dong mual ni pasu-pasu ia soholat debata. Debatado silehon pasu-pasu. Nah, molo ta ado pun tu pangatusion ni halak Batak ope tongma saling koreksi hita rupane. Na niat tusan dakolat debata, dakolat Tuhani sumber ni pasu-pasu di halak Batak. Ay sabula langit pasu-pasu ni tulang. Jadi adok pasu-pasu ni Tuhan, adok pasu-pasu ni tulang. Sabula langit ina. Jadi sabula nai pasu-pasu ni se manuai ngirupane. Jala alani mara asa songoni hormat ni halak Batak mamereng tulangna. Sahira na marnida debatado halak Batak marnida tulangna. Soi nama hormatna mamereng tulangna. Tak peduli tulang nai namora manang na pugus, na kurus manang na mokmok, na pedek manang na tibo. Jala molo adok perupani na sohormat tutulang na akabere nai bah kasus do yate alai pada umumna tu ngapala hormat do asal didok matulang memang beda do perlakuan na tu horong na asing beda hian asanang dia kaulau pe dang sikop ulau ni bahkan bui do hono dang merdalan ulau ni molo dang disi tulang na jadi memang tulang dang bui gation ay molo bui gatio tulang berarti omak ni babe margatima alayang go hula-hula bodo ratabate satabi moloro tulang tujabu ni boruna ikon maneke manuk do hape ia dipangido geleng na asa diseke manuki dangolo na toras nai ipa gudang-gudang manukor rupani tasya mau ma ina geleng nai daw ati andor ro tulang no. Wai tulang no do disari kodang geleng nai rupane. Memang kola ro tulang nai ba tormane ke do. Jadi sipata di bagasar rohani geleng nau ai nasungu dia do hebat ni tulangon. Ina rohana rupane. Jadi mungkin dung magodang ibana ya tu sibana ma bah. Ibana pe bodot non gabe tulang rupani songoni do ibana diperlakukan. Holani itu tunda parpudion bah gabe salah mangatusi do tulang nai tu bere nai horoha marjaji maro tulang non tu jabuni ibotona. Nai do nai. Jadi Roma makna ditonahom matu geleng na anon moloro tulangmu babu ada salau jauh tuladangin. Dang apa ledau horo asa jabunai lauma rupane omak nau tuladang. Dung ro tulang nai idio ma enna iladang halapi jo dungi roma anak no digora ma sian batangi i oma
ngaro tulang, tasya ma. Abi di begitu tulang naor rupane. Ya tersonggok tulang nai. Ai siaton na duhita hape na gabelas mulak tulang nai. Hape maksudna nak kiningan moloro tulang tasya ma manukin. Hape tulang nai gabe salamangat tu siate. Ima molo ta ado potu halak Batak. Jadi dakubo to rupane alai ba molo gabe tabain pangatusion nai baru pasu-pasu ni tulangi siat debatadwe perhitian do tulangi rupane pasahaton pasu-pasu. Alai dang bui persuadauta songonima pangatusion sabula langit pasu-pasu ni tulang. Ima juna perjulu taida di bagas satrupukon hola debatado silehon pasu-pasu. Na padua kon adong mataida disi rumang ni pasu-pasu ni debata. Adok tulu taida disi rumang ni pasu-pasui. Ima pasu-pasu na pinasaha ni debata tu bangsui merhiti siaron. Na tulu hali dia mei. Jadi molo ta ripun turpukon waing gabe hira tulu mataida rumang ni pasu-pasui. Pasu-pasu di bagasan pangaramotion perlindungan ima na parjulu. Na paduahon asini roha kasih karunia. Na patuluhon damai manang damai sejahtera salom. Da odo sasitong na di hari koto jolmau dakola bangsoi nama kaporluhonon pangaramution asini roha doho dame hita pesahatu tikion odo na tahari koton na manguluon nang mamora hita molodang ramot daging doho todita marisuang dui sude nang godak taomo di portibion anggo soarong do na mangaramoti hita na melindungi hita sia-sia dui sude atik pe godang do aka safety belt molo di pesawat doho takkan asing na bui melindungi hita aledang arong bui 100% ni majamini hita rupane selamat sianaka bahaya doho sianaka nabui magago daging doho todita. Iman waing na taida di bagasan turpukon. Jadi lubi hampir sa tonga abad matarokon waing. O 40 tahun bangsue di parorsi kan di pardalanan ni. Ba say ima mangaramoti na sida pasu-pasu ni Tuhani sahat tu nasahat na sida tu tano naung ni warihon ni Jehovah tu opu na sida ima tano kana aneh. Hita pia kamang odon na tahari koton pangaramotion perlindungan ni Tuhani dada hola saunari marsugut haduan dada hola dijabu di kator di ladang di balian manang di dia pe hita saita pangido rupane asa diramoti Tuhani hita pangaramotionido narumiko di hita om manuaing na taida marhite pasu-pasu jadi rugi do halak molodang ro marminggu ate dang ro tu partangyangan dang dia pehod debatabe tangan na marhiti akan naposona itu ibana mamasu-masu ibana asa sai diramoti debata lakana doho diaka ulauna asini roha hiado dido apostel Paulus molotaba dikko na norupan itu 2 Korintus 12 pitu 10 dido apostel Paulus disi pola do tulu hali hupangido innaibana asa sumuru nian basir-basiri sian pamatakku alai Roma Tuhani madokti bana tukma asini rohakku tu aidi hagaliu doho sun margogo tukma asini rohakku. Jadi kemungkinan disido basir-basiri alai asini rohani debatama nama dongani ibana duri dalam daging. Jadi molo talapati irupani di parngoluo tahun saya tapangido do hahi pason alai tang malum rupani. Alai ngutu hate madok tukma asini rohakku diho. Nakso malum sahik nai ala yang guasini rohani debata nunga mangalehon gugu tibana. Tukma asini rohakku diho. Jadi asini rohani Tuhani do nasai di pasahat tuhita
ganup tabigi pasu-pasu. Napadua tuluhon dame salum damai sejahtera dame nanidok na disodda daholan na dausian parbada-badaon manaksian hagut turun memang idotong lapatan ni dame alai dakkola ni molo tabireng manak tasigait yan no di Bibel tai lapatan ni salum manang damai sejahtera disi buidui marumang hagabion hamoraon hasangapon gabe na nyula sinur na pinahan gabe na nyula dami buidi marlapatan ba misalnya tua kapar tiga mangomo par tiga dungi muse horas aka pardalat-dalan salum rupanya jadi dang sesempit i pangatusion ni dame dangadong bada dakola ni rupani alai dame buidui marumang keutuhan sada buidui marumang haluaon selamat buidui marumang kebahagiaan sonang hasonangan buidui marumang hahipason buidui marumang hadumaon hagabeon dohot aka na asing om manuaing na dipasahat debata tu bangsoi marhite si Aron jalahu pikir hitape odonata jalo siat tu hatai napatuluhon na buita ida di bagasa turpukon buhini debatado didopakon di pasodakko tu bangsoi buhini debata jadi molo tabering rupani dak sodang ni mata ni ari dak sodang ni bulan dak sodang ni bintang alai sodang ni bohini debata buasa i asa debata nasai manoktong madongani nasida manang natudia pe mangalaka jadi molonunga bohini debata sai dopak tu hita nalaho majagai hita mangaramoti hita memprotek ngulutau rupane barang mabiar behita alani akamang dohot tamuinang macai arga hien trupukon waing taida rupane dada holan sekedar formula sabing noni nasaita bigi siganu minggu na dipasahata kapar jamita dohot na manguluhoni tu hita alai ikot tahilala disi setiap tabigi hataon jamitaon pasu-pasuon tahilala di pasu-pasu Tuhanido nguluta di lehon pangaramotio di hita di leon asiniroha tu hita di lehon dame di bagasan nguluta atong martua mahita na majalo pasu-pasu ni Jehovah si songoni amen martangyang mahita mulai hati Tuhan dihatam no kubigi hami pasu-pasu mai asa di parbiho katami parbuena dengan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuhan amen.